Silonijan PHC angkro alak kepahar along rat kaningri. Karbi Anglong along puthot PWD Chief Engineer asaikam vangthupo, MOU kapachunji aphan tovar ketho. New Delhi along songja atum kachingrum, Parliament cholo amo kedeng. Adap abirta along pen neli Bilarbon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Bokajan Subdivision angkang along kedo Silonijan PHC angkro alak pahar long-et pusi nelitum apherangke ladak KAT News along birta nangpale. Nelitum apherangke pen KAT News along birta nangpale ateng ke Silonijan Assistant Executive Engineer asai hem pen meter 800 anvetlo. Silonijan PHC alak angkro pen kachehelo. Bonta engineer lapen SO atum laso alang angkro aphan kelang kepanung ajok lang angkro along kedo alang anta arlong ason pangkleng-et pusi akoi klang. Laso aputhak pherangke pen arjan amohor kenep harchi abirta lahenlo. Lang-ik tha. Karbi Anglong along puthot PWD Chief Engineer asaikam vangthupo. Laso alam Jakhong niphai 26 arni Dispur Secretariat along adihin a Minister Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council angbong kachingvai ahut si lamthe cheparai. Ladak chethanme Jayanta Rongpi Council along kethe ahut Karbi Anglong along ke PWD Additional Chief Engineer asaikam anta mepu ajok Chief Engineer asaikam abangke Karbi Anglong pen puthot Assam Sorkar adeng pachepon thudetlo. Kachingvai along MoS kepachunji aphan ta tovar thopon tanglo puta lamthe cheparai. Ajir dingklui pen kehang Autonomous State mate hemprek kepalongji aphan pra Jakhong 27 arni hemprek kehang asongja atum New Delhi along puthot chingrum damthu. Non aphong Parliament session dobom ahut hemprek kehang alam angtong kapatheji aphan Kanchastikom, KSA, KARSA, KUYA lapen KRA asongja atum si chesik chedang ponthu pusi New Delhi pen KAT News aphan birta pachini. Halapu ihin pen birta kelong ateng ke kachesongji aphan hukum alo kelongle ajok kachesong armu lapen keton kelang angbong kacharvo meme alam ta the-o. Non malomso apor aphan birta mo ingtupon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Govt College a Principal Nirab Kumar Sharma alam puthot klangthulilo. Non adihu alam ke abang ke KSA amaiphu Simeon Rongphar aphan hooligan pu kaningje apot. KSA amaiphu Simeon Rongphar aphan hooligan pu Diphu Govt College a Principal Nirab Kumar Sharma kaningje alam pen Jakhong niphai 26 arni Diphu KSA Lumding Road asai hem along KSA pen birta amei phasi kachesong ajamik pherangke aphan than pachini. Hooligan pu KSA amaiphu aphan kaningje ajok Paipai isi arni KSA amaiphu Simeon Rongphar aphan chongduk nangji pusi arni kehot alam songja atum pachetang. Higher এডুকেশ্যনত এটা ইমেইল পঠাইছে, য'ত তাতে লিখিছে কি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আনডিউ ইণ্টাৰফেৰেঞ্চ দিছে বুলি কৈছে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ছাবজেক্টে হয় আমাৰ ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজত, ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজটো। According to MoU, MoU sign কৰাৰ পাছত আমাৰ six schedule implement হৈছে আৰু six schedule implement কৰাৰ মানে আমাৰ মানে প্ৰুফটো 1995 জুন 29 আমাৰ গেজেট নটিফিকেশ্যন আহিছে, governor of Assam order দিছে। তাতে point number 23, annexure 1, point number 23 লিখা আছে যে কাৰ্বি আংলং autonomous council execution কৰিব পাৰে ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজত হওক। Diphu Govt College along men kachethap ahut alam pen KSA amaiphu aphan Principal Nirab Kumar Sharma lason alam kaningje ke KSA atum komentune ta kroi thekthe pusi ningje. Karbi ছাত্ৰ সন্থাৰ ফালৰ পৰা কাৰ্বি আংলং autonomous council CEM Tuliram Ronghang কাৰণে আমি এটা মেমৰেণ্ডাম দিছে আৰু লগতে আমাৰ ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ প্ৰিন্সিপাল ডক্টৰ নীৰৱ কুমাৰ শৰ্মাৰ কাৰণে বাই পোষ্ট আমি এটা লেটাৰ দিছে। কাৰণটো হৈছে যে যোৱা জুলাই 1 তাৰিখে আমাৰ ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ প্ৰিন্সিপাল এটা কলেজৰ অফিচিয়েল ইমেইল আই ডিৰ মতে অজয় তিৱাৰী, director of higher এডুকেশ্যনত এটা ইমেইল পঠাইছে। তাত লিখা হৈছে যে আমাৰ এডমিশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত বা যিকোনো ক্ষেত্ৰত হওক, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আনডিউ ইণ্টাৰফাৰেঞ্চ কৰিছে বুলি তাতে লিখিছে। আৰু মোৰ নাম চিমিয়ন ৰংফাৰ, এটা হুলিগেন শব্দ ইউজ মোৰ কাৰণে ব্ৰেণ্ড কৰিছে। গতিকে তাৰ ওপৰত আজি আমি ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ প্ৰিন্সিপাল কাৰণে আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যনৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰীৰ ফালৰ পৰা এটা লেটাৰ দিছে যে আমি যোৱা মে' 24ৰ পৰা কলেজৰ ইছ্যু, কলেজৰ ষ্টুডেণ্টছৰ ইছ্যু লৈ আমি তাত মুভমেণ্ট কৰি আহিছে। আৰু এইটো মুভমেণ্ট কৰাটো আমি পাৰ্মিশ্যন দিহে এইটো মুভমেণ্টটো আমি কৰিছে। আমি মিডিয়াসকলৰ লগত আৰু আমাৰ police and law and অৰ্ডাৰসকলৰ লগত মিলিহে আমি এইটো মুভমেণ্টটো কৰিছে। আৰু আমি এপ্ৰ'চ কৰাটো, এপ্ৰ'চ আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰণেও এপ্ৰ'চ কৰিছে আৰু লগতে ডিফু গভৰ্ণমেণ্ট কলেজৰ কাৰণেও আমি এপ্ৰ'চ কৰিছে, জেনুইনলি আমি এপ্ৰ'চ কৰিছে। Because fees structure আমাৰ প্ৰিন্সিপালে নিজেহে বনাইছে এইটো, ষ্টুডেণ্টছৰ ভাল কাৰণে এইটো ফিজ ষ্ট্ৰাকচাৰটো আমাৰ প্ৰিন্সিপালে বাঢ়া নাই, কিন্তু আমি আমাৰ ডক্টৰ নীৰৱ কুমাৰ শৰ্মাই 6000, 6000 from every student he is trying to take. This is totally wrong. গতিকে আমি তাত প্ৰটেষ্ট কৰিছে আৰু প্ৰটেষ্ট কৰা মতে আমাৰ ষ্টুডেণ্টছে পাছত একচুৱেল ফিজ মতে এডমিশ্যন কৰা পাইছে। লগতে তাতে অনলাইন এডমিশ্যন হওক, অফলাইন এডমিশ্যন হওক আৰু বিভিন্ন ষ্টুডেণ্টছৰ সমস্যা সমাধান কৰিবৰ কাৰণেহে আমি ছাত্ৰ সংগঠনে তাতে প্ৰটেষ্ট কৰিছে। এইটো প্ৰটেষ্ট কৰাৰ কাৰণে যদি আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্টছ এছ'চিয়েশ্যনৰ কাৰণে এটা হুলিগেন বুলি কয়, এটা মানে বেয়া বেয়া শব্দ যদি আমাৰ সংগঠনত যদি ওলায়, তেতিয়াহ'লে this is very unfortunate. আৰু এইটো প্ৰিন্সিপালে এইটো স্বীকাৰ কৰিব লাগিব আৰু within August 1, he have to tender a formal apology to the respected organization that Meghalaya lapen West Karbi Anglong japet jahoi arat se kachelang avarsai kave langdam pen Hawang PWD IB along Upper Chinthong Hawang Medical Sub Center kasalok thuji aphan isi mei pado. Mei along Chedon Sar pen Babul Sonar aphan meiphu peksi Upper Hawang Medical Sub Center pharang ponthu. Upper Chinthong Hawang ahavar 1951 aningkan pen Umsarang, Umteli, Umnem, Pampura, Murap, Latmarleng arong asor pini arni anta keso lote se kachelang avarsai longlelang. Keso ketan abangphu bangphi aphan ha Shillong an cheponsi se langdam nangji pusi mei along rong asor aning keduk alam chepaklang rinti. Umteli Chomang arong along se kachelang ahem do seta nonke ahem heno-etlo puta rong asor mei along lamthe pachini. West Karbi Anglong Dongkamukam along kedo Dongkamukam Health Center mate se kachelang ahemtun aphan kelang kepangkre ajok keterker hijim memelo pusi se kachelang abangphu bangphi atum akoi pisi ningje rinti. Se kachelang dam rinti atum pen birta kelong ateng ke keso abangphu abangphi atum kepape akangdit, kachi-um ape, kecho kejun ason amung anta okpran aphan meme. Se kachelang ahem keterthu ong keso anta kelong thuji pusi KAT News apherangke angno se kachelang abangphu atum pen ningje. Non Dongkamukam se kachelang ahemtun along doctor bangpho do. La-an a doctor dokok angbong ta se kachelang ahemtun kepangthir theke din memelo puson ta birta longthu. Adap abirta abang ke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.